beth am fod tu allan, gyda haul yn gwenu a coed o'n cwmpas ni, mewn lle mae awyr iach a digon o le i anadlu, a hyd yn oed bod allan yn yr ardd, bod allan lle mae gwyrdd ni yn ysbrydoli rhywun i eistedd lawr, falle wrth ymyl goeden. Mae yna goeden Bedwen arian fan hyn. A dwi wrth y modd yn eistedd. Dwi'n mynd i roi plancs o bren fan'na, jyst i edrych ar yr olygfa a cael ysbrydoliaeth i eistedd gyda sketchpad, pensiliau, a jyst timlo yr awyrgylch a clywed y gwartheg ac edrych i fyny at yr awyr las. Felly mae jyst yn fater o gael pen a papur a rhywle i eistedd, rhywle i gadw'n gynnes. Fan hyn mae 'da fi sketchpad llawn pethau wi jyst i bod yn eistedd lawr ac yn edrych ar bethau. A mae digon o dirwedd yma a coed a dail wedi casglu ar hyd yr amser rwy'n mynd mas. A wedyn mae llyfr gyda fi, coed. Ac wi jyst yn neud nodiadau pan bod fi mas, yn tynnu lluniau, coed, mwy o goed, a jyst tynnu lluniau gyda papur a pen. Ac wedyn eistedd a dilyn y linell, jyst yn edrych yn ofalus ar y canghennau yn Ymestyn, tuag at yr awyr. A mae rhywbeth addfwyn iawn am jyst cael perthynas gyda'r goeden a gwrando ar yr awel ac edrych a teimlo ac anadlu. A does ddim un ffordd iawn o dynnu llun, dim ond yr hyn i chi'n gweld. A falle defnyddio pensil, ac os oes amser cyn bod hi'n bwrw glaw, gallwn ni fynd a defnyddio brwsh a paint. Mater yw i o just tynnu beth i chi'n weld ar awyr las. A mwynhau ag anadlu. Mae'r Bedwen yma wedi cael ei blannu cof am rywun. A mae ymdeimlad y person yma wrth edrych ag eistedd wrth y goeden. Felly dyna beth wedi tynnu llun, dwi'n gwybod os chi'n gallu gweld yn iawn. Ond mae dyna'r olygfa o tro diwetha. Does dim rhaid i fe gymryd amser, o gwbl. Does dim rhywbeth sydd yn ysgogi rhywun i fod yn presennol, i fod gyda natur. Maen nhw'n gweud fel y Bedwen yw mam y goedwig, achos y Bedwen sydd mewn cynta, mae'n hadu mewn i dear a dim coed, a wedyn mae'r coed deri yn dilyn ar eu holau nhw. So mae'n bwysig iawn o ran iechyd y pridd a iechyd y coed eraill. Nature itself, it has this blueprint of health, of wellness, of well-being. That is what nature does. It continually attempts to balance itself and to bring wholeness. And so when we
oh, in nature, that's what we're experiencing ourselves as part of something which is whole. And that brings us back into alignment with that in ourselves. Wel, ac yn y Ffindir a Norwy a Sweden, maen nhw yn tyfu coed bedw mwyn defnyddio nhw, wneud fynyr mas yn nhw ar enghraifft. Ac eto, maen nhw tyfu reit rownd top y byd mwy na lai yr hemisffer ucha, Gogledd America reit draw i Japan a'r llefydd yma. A mae bobl brodorol, maen nhw yn defnyddio y bedw i wneud fel blychau a boxes a bethau, a canoes a fath na o beth, just mas o'r risgil y coed. And the great thing about silver birch is they are a pioneering tree. So when you get a piece of land fenced off from sheep and livestock, silver birch are one of the first trees to grow, to a pioneering tree which starts straight away. In the woodland we've got here, we've got some very old examples of silver birch. These are old gentlemen, as it were. Birch has been used by our ancestors. They used to drill into the birch trunk and tap the sap which was rising in spring. And it was a very important tonic for people, our ancestors, who had had lack of vitamin C and vitamins through winter.